Main umur bang, main umur. Ini 3 original juga, ya. Jadi nggak usah takut. Berarti 4, ada voucher 300. 3, 4, 6, ya. Cocok ya. Kenapa? Kenapa? Iya, bukan gue yang ngasih, ini dari hasil gambreng. Ya, iya. Tolong pegangin dulu. Kita main cepet ya. Tolong musiknya congratulations. Congratulations, ya. Kacang panjang, yuk. Kacang panjang. Mana gambrengnya? Kacang panjang, siapa yang bilang gambreng? Sini. Kacang panjang, yang panjang jaga panjang, kacang panjang, yang pendek kacang panjang, yang panjang jaga. Diam. Om, bantuin liatin dong, gua kotok nih mata gua. Tahan. Yang pendek yang mana? Diam. Kenapa? Kenapa? Yang sudutnya lebih panjang. Enggak, lu apa yang lebih panjang? Aduh, gue jadi jorok. Aduh, gue geli nih. Nih hari ini gue geli. Ngomonginnya pada panjang, sedot, usap. Gue jijik banget. Yang lain Oke, kalian ambil sedotan yang panjang, yang lebih panjang, sorry. Oke. Ya, dapat kaos atau topi. Taruh. Gini. Ini 2 orang yang kita ambil ya. 2 orang dulu yang dengerin, ntar kita ulang lagi ya. Dapat apa dulu? Yang 1 topi, 1 kaos. Topi nggak yang panjang, yang sedotannya panjang. Iya. Terus dapat topi atau kaos, ya. Oke. Yang sedotannya lebih pendek dapat voucher ya. Oh, ini untuk yang pertama dulu ya. Yang pertama dulu. Ini semua. Bentar, ini ada 2 hadiah kan berarti. Taruh dulu. Oke. Yang ini ntar aja dulu. Kita coba ini dulu 1. Oke. Ya, yang berhasil kita kasih kaos. Sip. Nih, yang berhasil 1 orang kaos ya. Kacang panjang, yang panjang. Kacang panjang, yang panjang. Kacang panjang. Taruh. Gue jijik banget nih. Lagunya congratulations. Hey, congratulations. Ya, cakep ya nanti. Nyanyi. Gue beneran geli. Yang panjang dapat. Jangan semuanya. Kacang panjang, yang panjang kagak dapat. Diam. Oh, bantu lihat yang mana? Diam. Kalau ada 2 orang, 3 orang nggak apa-apa. Yang pendek dapat. Yang panjang nggak dapat kan? Yang pendek mana? Yang pendek. Lo ambil mic lo, ya nggak apa-apa. Lo ambil mic lo deh. Mic lo mana? Betul. Oh, lo bawa clip on lo mana? Oh, ada. Gue jadi jorok. Ya udah, Mike. Lo ngomong yang 4 orang mana? Mana? Sini pendek. Desain. 1. Mana lagi? Ada berapa orang? Kalau hilang yang 1. Ada 4 orang. Yang pendek berapa orang tadi? Yang pendek 4. Yang panjang 2. Ya udah nggak apa-apa sini. Yang 4 sini. Lu yang 2 belum? Ntar topi. Udah bilang topi. Ya. Tenang aja. Ya, lu melonjak lu udah topi, helm lagi. 300 mana nih? Yang 2 tadi. 300 kasih dia. Nih. Yang laki. Nih 300 kasih yang cewek. Yang cowok nih. Yang cowok. Nih kaos tank top, loh orang ngatur. Udah, ya tahan. Lo tinggal berdua. Musik. Congratulations. Musik. Lu sweet. Gak ada sono. Paul Jukling, set. Paul Jukling. Gini dulu, Paul Jukling. Set, ya. Oke, sorry. Lu bisa sweet gak? Gak pakai jari tengah ya. Dia menjadi tengah begini, nggak ada. Lu sakit lu. Nggak ada, lu cabul lu. Sweet. Cepetan. Musik. Sorry. Kenapa tulisannya? Sorry. Nggak, sorry. Lu mau tukar warna gak? Sorry. Lu suka warna apa? Sorry. Sorry. Lu mau tukar warna gak? Enggak. Lu mau tukar warna? Warna hitam. Adanya putih lo mau nggak daripada gua ambil nih?